An Damhán Alla agus an Mhíoltóg. Sé dúirt an Damhán Alla le míoltóg bheag tráth, Ó tar liom abhaile, a chréatúirín bhreá. Tá grian gheal an tsamhraidh ag damhsa i mo theach, tá ithe agus ól ann, nach dtiocfaidh tú isteach? Dúirt an créatúr díchéillí is í ag amharc isteach, Is tú croí na féile, is breá liom do theach. Ach deirtear go mbíonn tú ag ithe is ag ól, míoltóga mar mise, idir fhuil agus fheoil. Sé a dúirt an Damhán Alla, nach é a bhí glic, Is bréag mhór, dar m'anam, is bréag sin, a mhic! Tá fíon agus feoil ann is prátaí go leor, 's an té a bheadh marbh, go mbeadh sé arís beo! Bhuel, mealladh an mhíoltóg le foclaí mar sin. Dúirt sí, Tá mé sásta, níl amhras faoi sin. Ní fhanfaidh mé ach tamall, is chuaigh sí isteach. Ach níor chuala aon duine go dtáinig sí amach.